Tere ka minu poolt. Nagu nägite, siin oli üleval päris palju küsimusi. Ma ei julge lubada, et päris kõigile täna põhjalikult vastatud saab, aga kindlasti toome välja huvitavamad järeldused ja loodame ka, et nendest tulemustest saate inspiratsiooni aruteluks ja täiendavateks küsimusteks. Kuna metoodika osas juba paar sõna räägiti, siis veel kord, et tuleks silme ees ka, mis oli uuringu eesmärk. Et eesmärk oli siis see, et saada ülevaade, kuidas see digioskuste õpetamine koolides toimub ja ka lasteaedades. Ja tegelikult siin olid ka huviringid juures, aga ma ütlen kohe ette ära, et täna see tutvustuse keskmes on koolid, et julgustan kõiki sirvima aruannet, mis on nüüdseks üleval, nii Praxise kui ka Hitsa kodulehel, et siis saate juurde vaadata ja juurde lugeda. Et aga tõepoolest tegemist oli siis suhteliselt erakordse uuringuga, kuna nii põhjalikult ja nii mitmetahuliselt ei ole varem seda olukorda digioskuste õpetamisest kaardistatud. Et mõju hinnata me seekord ei saanud ja tulemuslikust selles mõttes samuti mitte, aga järgmine kord, kui sellelaadne uuring toimub, et siis juba saab samuti vaadata siis trende ja kuidas erinevad muutused on ajas toimunud. Üks põhilisi järeldusi, mis uuringu tulemused näitasid, oli see, et digioskuste õpetamise korraldus koolides on väga ebaühtlane täna, et see sõltub palju koolist ja õpetajast, kuidas digioskuste õpetamine aset leiab. Ja kui me vaatame, et kuidas digioskuste õpetamine on eraldiseisva õppeainena koolides korraldatud, siis on näha, et ligi viiendik koolidest alustab sellega eraldiseisva aine õpetamist juba esimeses kooliastmes. Et nagu enamik teist teab, siis riiklikus õppekavas on digipädevus üldpädevusena ja on erinevad valikained koolidele, mida nad võivad siis oma õppekavas õpetada. Ja üldiselt on ka suund sellele, et digioskuste õpetamist kasutatakse lõimingus, aga on näha, et ligi 20% koolidest on teinud sellise valiku, et nende meelest on väga oluline alustada digioskuste õpetamist eraldiseisva õppeainena juba esimeses kooliastmes. See on siis esimene, teine, kolmas klass. Kui vaadata edasi, mis juhtub kooliastmetes, siis teises ja kolmandas kooliastmes õpetavad digioskusi eraldiseisva ainena ligi pooled. Ja põhiliseks siis selleks valikaineks, eraldiseisvaks aineks on informaatika ja arvutiõpetus. Ja gümnaasiumis on eraldiseisva õppeainena juba ligi 75% koolidest siis mingisugune digioskuste õpetamist sisaldava aine ja seal on ka see teemade ring oluliselt mitmekülgsem, et alates uurimistöö alustest ja lõpetades robootika programmeerimisega. Nüüd vaadates, et kuidas digioskuste õpetamine on lõimitud erinevates ainetes ja missugune roll ja osakaal ainekavades on, siis ka see on võrdlemisi ebaühtlane. Aga enne kui vaadata, et missugused digioskused siis on rohkem levinud, missugused vähem, et ma kiirelt tutvustaks, et missuguse jaotuse alusel oleme meie vaadanud, kuna teatavasti sellist ühest määratlust praegu ei ole, siis just nimelt selle uuringu raames meie määratlesime digipädevuse valdkonnad selliselt, et siis infohaldus, kuhu alla kuulub siis infootsingud ja andmekogumine ja muu infohaldusega seonduv, siis sisuloome, aga sisuloomel samuti kaks poolt, et üks on selline andmeanalüüsi ja töötluse poole, kus sa siis millegi olemas olevaga juba lood midagi uut. Ja teine pool on siis see, kus sul on lisandväärtus veelgi suurem, et kus sa
lood ise juba midagi täiesti uut, näiteks kas mõne mängu või mõne rakenduse või ja sinna kuuluvad alla ka robootika näiteks ja programmeerimisoskused. Ja probleemilahenduse puhul siis on IKT kasutamine tehniliste probleemide lahendamisel, et me ei analüüsinud siin eraldi turvalisusega seonduvat valdkonda ja suhtlemist, et andmed on kogutud kindlasti loodetavasti millalgi kunagi saab ka neid tulemusi näha. Ma panen ette tohutult palju infot korraks numbrite ja tekstiga, et ma ei eeldagi, et te siit kõiki neid tegevusi loete ja protsente vaatate, et aga ma tahtsin korra, et oleks silma ees selline pilt, et kui levinud on erinevad tüüpi oskused, et siit on näha, eks ole, et infohaldusega seotud oskused on väga, väga levinud. Siis see sisuloome esimene pool, millele ma enne viitasin, kus millegi olemasolevaga luuakse uut teadmist, on samuti väga tagasihoidlikult on levinud, on esindatud see sisuloome teine pool, kus on see täiesti uue, ehk siis lisandväärtuse loomine. Ja probleemilahenduse puhul on siis erinevad tegevused erinevas osakaalus, aga ma kohe lähen siia detaili rohkem, et lihtsalt selline üldpilt silma ees, mis me ainekavade kaardistamisel saime ja siis ütleks juurde veel, et see on kahe, see pilt on, kui ma nüüd mälu järgi ütlen siis 257 kooli andmete põhjal, ehk siis, et oleks selline ühtlane alus, siis me võtsime õppekavadest kaardistamisele ainult need koolid, kus olid kõik õppekavad kätte saadavad. Ja vaadates siis, mis on need kõige levinumad digioskustega seotud tegevused, on näha, et need on tihedalt seotud infohaldusega, infootsing internetis, mis on juba esimeses kooliastmes, aga tegelikult rohkem ja sagedamini hakkab teises kooliastmest. Siis internetis leitud infokriitiline hindamine tuli eelkõige siis sagedamini kolmandas kooliastmest. Ja vähem on siis infohaldusega seotud tegevustest levinud info salvestamine, toimetamine selle info, kuidas seda säilitada ja ka kogutud teabe korrastamine. Ja nagu siin Marilis enne ütles, et siis me kasutasime nii õpetajate hinnanguid, õpilaste hinnanguid kui ka aine kavasid, et võrrelda seda kooskõla. Et see, mis on plaanina paperil, et kas see ka klassiruumis aset leiab, et siis juba etteruttavalt võib öelda, et nende ainekavade info oli suhteliselt sarnane sellele, mida siis õpetajad ja õpilased oma hinnangutes nende tegevustega seotuna välja tõid, mida nad kasutavad. Ja sisuloome ja probleemilahendustega seotud tegevustest on siin samuti välja toodud kõige enim levinud, enim kasutatud, et väga palju just esines erinevate kirjatööde loomist, et siin on oluline täpsustada, et ainekavades omakorda ei olnud täpsustatud, kas näiteks uurimistööd või loovtööd või referaati kasutades on vajalik mingisuguse digivahendi olemasolu või mitte. Et see jääb ebaselgeks, et missuguses osakaalus siis tegelikult seda digivahendit nendes tegevustes kasutatakse ja missuguses osakaalus tegelikult mitte, et on see vana hea paperpliiat saabiks. Ja nagu ma juba enne ütlesin, siis et sisuloome teine pool, et millegi uue loomine ja sellise lisandväärtuse tootmine, et see on pigem vähe levinud ja läheme varsti ka õpetajate oskuste juurde, aga tahaksin siin siiski luua selle lingi, et õpetajad hindavad ka oma oskusi just selles sisuloome teises pooles, ehk siis lisandväärtusega seotud tegevustes kehvemaks. Ja siit viskan õhku ka mõtteks küsimused, kui me mõtleme selle peale, et missuguseid
missuguseid oskusi tööturul oodatakse ja missugused tegevused võib-olla innustavad lisandväärtust looma, et siis võime natuke mõelda, et mis sõnumid see tulemus annab või kannab. Nüüd õpetajate teadlikkust küsisime samuti digipädevuse mudeli kohta, et päris paljud õpetajad on sellest teadlikud, aga et põhjalikult on sellega tutvunud vaid veerand õpetajatest. Ja üldse pole tutvunud või isegi polnud sellest teadlik ligi kolmandik, et kuigi digipädevus, nagu ma enne ütlesin, on õppekava üldosas, siis võib mõelda, et kuivõrd hästi see niisuguse teadlikkuse korral võiks õppetöös rakenduda. Ja siis samuti valdav osa õpetajatest leiab, et digivahendite kasutamine peaks olema loomulik osa õppeainetes. Aga siiski meil on terve hulk õpetajaid, ligi veerand, kes selle väitega ei nõustunud. Veel küsisime õpetajate käest, et kuidas nende hinnangul digioskusi õpetatakse. Ja päris paljud leidsid, et digioskusi õpetatakse just nende aines ja tegelikult teistes õppeainetes vähem. Või siis kooliastmete suurenedes tõid nad seda välja, et digioskusi õpetatakse eraldiseisva ainena. Et see omakorda paneb viskab õhku küsimuse, et kuivõrd teadlikud on õpetajad sellest, mida nende kolleegid teevad ka digioskuste õpetamisel ja kuivõrd palju on seal koostööd ja sellist planeerimist ja kui me mõtleme, et see digioskuste õpetamine suuresti praegu peaks olema lõimitud erinevatesse ainetesse, siis valmisoleku kohta see kindlasti tõstatab küsimusi. Ja lisaks võib olla ka see mõte, et järelikult kui õpetajate teadlikkus väga suur sellest ei ole, et siis kuivõrd just õppeasutuse või kooli enda tasemel seiratakse või analüüsitakse digioskuste õpetamist. Et see samuti otseselt uuringu tulemustest ei nähtu, aga samas viitab, et ka siin võivad olla teatud vajakajäämised. Ja võtaks vahepeal kokku ka siis selle, millest rääkisin. Ehk et õpetamise korraldus on pigem juhuslik ja killustunud ja erinevate digioskuste rolle osakaal, nagu te nägite, on samuti ebaühtlane. Ja just nimelt, et need oskused, mis on rohkem või vähem levinud, on samuti erinevad. Ja just teatud tüüpi tegevused kipuvad domineerima. Et loodetavasti saame siis siin arutelu jooksul ka mõelda, et kas missugused oleksid need lahendused, et kas siis eraldiseisvad ained või mingisugused toetusmeetmed siis lõimingule või mis astmes, mis oskusi ja need asi võiks õpetama hakata, mida peaks tegema. Üks oluline teema, mis uuringus ka käsitlemisest eeldis, oli digivahendite kättesaadavus. Ja seda toodi välja ka väga paljude õpetajate poolt olulise kitsas kohana, et enam vähem õpetajaskond jagunas pooleks, et pooled ütlesid, et digivahendite piisavus, mida on ka Eestis hästi palju jagatud ka itse toel, et neid on koolides piisavalt õpilaste arvu arvestades. Ja samas oli ikkagi ka suur hulk õpetajaid, kes ütles, et digivahendite vähesus õpilaste arvu arvestades on üks kõige olulisem takistus digioskuste õpetamisel. Protsente, arve ja osakaale on selles uuringus väga palju, et tõin välja siit veel mõned võib-olla rohkem sellised tähelepanu vajavad või küsimusi tekitavad, et oleneb kuidas võtta.
et kui vaadata nüüd digivahendite lõikes, siis 12% õpetajatest ei kasuta üldse, kasutab väga harva laua- ja sülearvutit. Siis esitlusseadmeid kasutab harva või peaaegu üldse põhimõtteliselt 17% ja tahvelarvuteid ja nutitelefone siis 39%. Ja veel üks väga, väga selline murettekitav fakt, kui me mõtleme siin digipöörde peale ja kaasaegse õpikäsitluse juurutumisele, siis et iga kümnes õpetaja viitab tahvelarvutite ja nutitelefonide kasutamisvõimaluse puudumisele. Et see kindlasti tekitab ka küsimusi. Vaatan, kas siit midagi veel välja tuua. Kättesaadavuse probleemid tõstavad esile just suurema õpilaste arvuga koolid. Et see tuli välja üle 200 õpilasega ja samuti enam eesti keelest erineva õppekoolide õpetajad. Et sellised täpsustused siia juurde. Kasutusmustrit võrreldes panime siia slaidile mõned arvud, et mida kasutavad õpetajad, mida kasutavad õpilased. Et siit on näha, et õpilased selgelt kasutavad kõige enam nutitelefone. Nüüd õpetajad tahvelarvuteid nutitelefone kasutavad mõnevõrra vähem ja õpetajad kasutavad eelkõige laua- ja sülearvutit. Et seda kasutavad jälle õpilased mõnevõrra vähem. Et siit on näha, et need kasutusmustrid on mõnevõrra erinevad ja vaatan korra, mis ma siit tahtsin veel esile tuua. Ja veel seda, et kuna õpilaste seas on õpetajatega võrreldes rohkem levinud just nutitelefonide kasutamine õppetöös, mis tegelikult on oma funksionaalsuse ja loogika poolest tahvelarvutitega suhteliselt sarnased, et siis siit küsimus, et mil määral õpetajad võiksid tulemuslikuma õppeprotsessi huvides senisest suuremal määral ehk kaasata õppetöös õpilaste isiklike nutiseadmeid. Ja meil olid ka mõned avatud vastused, kus õpetajad võisid kommenteerida või siis täpsustada mingisuguseid küsimusi, et ka sealt tuli päris huvitavaid mõtteid, aga ühte, mis praegu väärib esile tõstmist, on see, et paljud õpetajad märkisid just takistusena seda, et lahtiselt siis, ja paljud ma ilmselt ei saa öelda, vaid mitmed tõid esile avatud vastustes seda, et nende meelest on takistus isiklik digivahendeid kasutud, nagu kõikidel õpilastel ei ole võrdseid võimalusi. Et siit taaskord selline kasutus ka õpetajate poolt, et näha neid laiemaid võimalusi, et kuivõrd ei pruugita tingimata näha, et digivahendite arv ei kirjuta ilmtingimata ette seda, kuidas ja mida sellega teha saab. Et on ju võimalused erinevateks rühmatöödeks, erinevateks meetoditeks, et ehk et õpetajate valmisolek ja teadlikkus alati ei ole piisavalt heal tasemel. Ja kui jällegi kokku võtta siit sellised värvilised märksõnad, siis nagu siin sai mitmete numbritega ka näidatud, et digivahendite vähesust peavad õpetajad oluliseks takistuseks digioskuste õpetamisel ja õpetajate valmisolek erinevate digioskuste kasutamiseks on väljakutse. Aga samas päris paljud õpetajad või ütleme rohkem õpetajaid märkisid seda, et nad ei ole nendele olemasolevaid digivahendid kasutanud ja kasutavad neid harva, kui need, kes märkisid, et neil kasutamisvõimalus puudub. Ehk et siin on selgelt ruumi kasutusoskuse suurendamiseks ja et see, kui need vahendid on kättesaadavad, et see ei pruugi tingimata tähendada, et õpetajad neid ka kasutavad või et mis põhjustel nad kasutamata jätavad.
ja ütlesin siin ka juba enne, et valmisolek olemasolevad võimalusi kasutada on õpetajate jaoks väljakutse, on koolis väljakutse. Nüüd ma panen siin mõned värvilised graafikud, et saate ka ise näha, kuidas õpetajad näevad digivahendite kasutamist, missuguseid kasutegureid või mitte nad sellega seoses tajuvad ja siis vaatame kohe ka, et kuidas nende oskused, kuidas on hinnangud nende oskustele. Et väga selgelt tuli välja uuringust, et õpetajate hoiak digivahendite kasutamise osas on positiivne. Sellest nähakse väärtust ja huvitav oli veel see, et vanuse töökogemuse kasvades, ilmselt siis ka vanuse, see positiivne hoiak võimendub. Et kindlasti näevad õpetajad seda, et digivahendid õppetöös muudavad õppetöö huvitavaks ja et see lihtsustab teemast arusaamist ja on ka tööturul oskuste mõttes õpilastele suureks abiks. Siis siit on ka näha, et õpetajate ja õpilaste hoiakute muster on võrdlemisi sarnane. Ja kui õpilastest rääkida, siis vanemates kooliastmetes nähti sagedamini kasutegurina just tajuti hinnete paranemist. Aga noorema seas oli üheks sageli välja toodud kasutekoriks õpimotivatsiooni suurendamine siis digivahendite kasutamise kaudu. Ja ligi kolm veerand õpetajatest, nagu ma enne ütlesin, oli siis väga päri sellega, et digivahendite kasutamine peaks olema kindlasti loomulik osa kõikides õppeainetes. Ja kui arvestada seda, et hoiak on niivõrd positiivne, siis on kindlasti võimalik erineva toe pakkumisel meie digioskuste õpetamist edendada. Aga missugune see seis siis hetkel on oskuste mõttes, on suuresti siin joonisel ka olemas, see on taas õpetajate ja õpilaste võrdlusena. Et võib-olla see esmane tähelepanek on see, et see võimas positiivne hoiang ja kasutegurite nägemine digivahendite kasutamises ilm tingimata ei teostu klassiruumis, ehk et ta ei realiseeru siis nendes tegevustes, mida kasutatakse või vähemalt millisel määral neid tegevusi tehakse. Ja tegelikult umbes ligi kolmandik õpetajatest ka tunnistas, et nende jaoks on puudujäägid nende oskustes üheks olulisemaks teguriks digioskuste õpetamisel. Ja siit on veel näha, et kui me vaatame õpilaste ja õpetajate hinnangute mustrit, siis paremaks ja kehvemaks hinnatakse ühesuguseid oskusi. Aga õpilased hindavad peaaegu kõikides oskustes oma taset kõrgemaks kui õpetajad. Ja eriti on see näha siis siin video loomisel näiteks, kus see täpse sõnastus oli, ja fotode, videode ja helisalvestite tegemise juures. Ja see sama graafik, mis ma alguses paljude numbrite ja tegevustega panin teile vaatamiseks, et kui me vaatame nüüd neid oskusi, milles õpetajad ennast kehvemaks hindavad ja siis neid digioskustega seotud tegevusi, mis ainekavades on oluliselt vähem esindatud, siis on näha, et nad vähemalt osaliselt kattuvad. Ja
õpetajad on tegelikult päris aktiivselt käinud viimase 2 aasta jooksul mõnel digioskuste õpetamisega seotud täienduskoolitustel ehk ligi 60% on ennast viimase 2 aasta jooksul täiendanud. Aga kus võib-olla vähem on just see nii-öelda sisuloome teine pool, ehk et sellise täiendava lisandväärtuse millegi uue loomine. Et selles on nad ennast vähem pisut täiendanud ja tegelikult üle poole märkis, et nad ei näe ka selle järele vajadust. Nüüd, mida võiks selle teadmisega just õpilaste ja õpetajate võrdluses veel peale hakata, on see, et kui õpilaste oskused teatud tegevustes on väga palju paremad kui õpetajate omad, siis õpetajad võiksid oma suurepärased kaasamisoskusi kasutada ja õpilaste tugevusi siis õppeprotsessis toena kasutada, et tegelikult ligi pool või isegi veidi üle poole õpetajatest märkis, et nad on õpilasi kui eksperte oma heade digiteadmistega juba ära ka rakendanud õppeprotsessis. Et mõnevõrra on see siiski veel selline nõrgalt levinud hoiak ja võib-olla mitte väga veel levinud praktika, aga see on kindlasti üks võimalus koos siis täienduskoolituste kõrval ja võib-olla ka sellise loodetavasti mingisuguse kokkuleppe saavutamise osas siis, et missugune see raamistik või tugi siis oleks digioskuste õpetamisel, et kas meie suund on endiselt lõimituna õpetada digioskusi või mingisuguses astmes on kohustuslik siis digioskuste õpetamine eraldiseisva ainena, et need võimalusi hariduspoliitiliselt on ka mitmeid, et sellise lõimitud digioskuste õpetamise juures selle uuringu põhjal on küll näha mitmeid riske, just nimelt selles mõttes, et õpetajate valmisolek ja koolide valmisolek ei pruugi järgi jõuda. Nii, aga vist saigi sellega põhiasjad öeldud, et siin paar asja, mis ilmselt tulevad jutuks ka arutelus, et kuidas siit uuringu tulemustega edasi minna. Nagu ma juba mitu korda olen öelnud, et selline arutelu ja kokkuleppe digioskuste õpetamise ühtlustamise poole ja selline vastutuse selge määratlemine kindlasti on üks küsimus ja siis, et õige pea siis vaadatakse, et missugune on õpilaste tasega digipädevustes. Et sellega ma praegu lõpetaks. Aitäh!